Bunã seara, vruts mutritori! Ghini vinit la unã altã muabeti, ca cum adrãm cafi gioi. Adzã va s-fãtsem muabeti cu Teodora Calagiu, teatrinã, cari va s-dzãcã actritsã shi cãntãtoari. Bunã seara shi ghini vã aflai! Ghini, ghini vinish, Teo. Nã hãrsim multu cã putush shi cã aprucheash cljimarea noastrã. Shi mini mi hãrsescu di cãliseari shi mizi ashtiptam andamusea. E, shi noi, cã avem multi lucri s-ti ntribãm ti zãnatea ta shi ti tut tsi adrash, ti proiectili ti domenia aestã di artã multu mushatã. Va s-acats mash cu ndauã zboarã, ti atselj tsi vahi nu shtiu tut activitatea ta, tut lucrul a tãu di pãn tora, mash ndauã zboarã shi dapoaia va s-acãtsãm s-videm tsi pots s-nã dzãts tini di proiectili a tali shi cara atselj tsi mutrescu, mutritorlji a noshtri, cara vor s-bagã ntribãri, s-nã angrãpseascã tu comentarii pi Facebook shi cara s-avem oarã, va s-ghivãsim shi ntribãrli a lor shi va s-videm desi putem s-aflãm unã apandisi. Teo, tini bitsishi facultatea tu dumenia artili ali spectacolului, nu? Performance. Ashi easti. Ashi. Shi dupu 10 anj adrash shi un master tu dumenia teatrului, dauli li adrash Bucureshti. Shi tora lucredz cu teatri di Notara shi Stela Popescu di Bucureshti, teatri, s-dzãtsem, niheam cama independenti, ashi. Shi ai giucatã tu cama di 20 productsii teatrali, ndauã di eali li adrash shi pi armãneashti. Ashi easti. Va nã dzãts ma multi, e. Giucash tu patru filmi artistitsi, romãneshti i internatsionali. Ama giucash shi tu protlu filmu zburãt pi armãneashti, Nu hiu faimos, ama hiu armãn, tu regia al Toma Enache. Shi lucrash shi tu diftursarea di bots, ama cãntsã, lucredz shi tu un proiectu di muzicã armãnescu, tsi easti proiectul a tãu niheam personal, s-dzãtsem. Shi dupu cum s-ducheashti, tu tut tsi adari, imnã deadun teatrul shi muzica, deadun totna. Ashi cã va s-zburãm ti mirachea ta ti artã, ghini vinish nica nãoarã. Ghini vã aflai. Shi dzã-nã cum ti aprucheash prota di, s-dzãtsem, di lumea aestã a artãljei, a teatrului, di iu ahurhi? Cu muzica ahurhii di cãndu eram njicã. Shtiam di totna cã va s-cãntu shi mi andrepshu ti aestã, adrai canto, adrai Sculia Popularã di Arte, dapoaia fui la Palatul Copiilor, Palatul Cilimeanilor, shi ashi s-ligarã lucrili shi shtiam ca s-adar muzicã, ama nu shtiam ca s-adar teatru. Aveam aestã ducheari, u aveam tu suflitlu a meu shi nj-avea hari, nidzeam daima la teatru di njicã, stãmãnã di stãmãnã, icã cu pãrintsãlj, i singurã shi cu sotslji. Ama nu minduiam atumtsea, pi la 15 di anj, dzãc ashi, cã pot s-anghisedz, cã pot s-hiu shi eu pi scenã aclo cu alantsã actori, alantsã teatrinj. Shi atumtsea nu aveam tu cati s-mi minduescu la ahtari lucru. Eu atumtsea voiam s-adar jurnalismul. Nj-avea hari ashi s-angrãpsescu, nj-ari hari lucrul cu oaminjlji shi cafi dzuã s-aflu lucri noi. Shi atumtsea shtiam cã aestã easti calea mea. Ama pãn tu soni, tu unã dzuã, aveam vãrã 16 di anj, mi andãmusii cu marili Adrian Pintea. Shi dupã muabetea cu el, nji dzãsi: „Tsã dau dauã texti.” Eara un monolog shi unã poemati. „Tsã dau aesti dauã texti, anveatsã-li pi dinafoarã, ashi cum shtii tini, cu noimã, fãrã noimã, cum li ducheshti tini tu oara atsea, anveatsã-li shi yinu nãpoi la mini s-videm cari-i luguria.” Shi adrai, li anvitsai, nesh la el, shi dupã tsi dipisii di azburãt textili, cã nu shtiu, nu li ducheam atumtsea cum li duchescu tora, vini la mini shi nji dzãsi: „Lipseashti s-adari aestu lucru.” Shi tu oara atsea, eu earam, nu nj-yinea s-pistipsescu tsi avdu, cã ti mini Adrian Pintea daima fu naima mshat, naima mintimen, cu tuti hãrli, eara ca un Dumnidzã ti mini, ca un soari. Shi atumtsea vini soarli la mini shi nji dzãsi: „Tini adarã aestã, cã va s-hibã multu ghini di tini.” Cum puteam s-dzãc cã nu va s-adar aestã? Nj-eara arshini niheamã. Shi atumtsea fu protlu, el fu protlu tsi bãgã besã pi mini cã pot s-adar aestu lucru. Cã nu aveam curai s-mi minduescu, ama doara ti teatru u avui di totna, u avui di totna. Shi ducheam ashi cã easti unã zãnati ahãt di mãyipsitã shi cã cum s-hiu shi o parti di tutã lumea aestã. Ashi minduiam eu atumtsea. Aveam ananghi s-yinã cariva s-nji dzãcã aestu lucru. Shi tsi om mari vini s-dzãcã aestu lucru, cã ti atselj tsi nu suntu tu Romãnia, Adrian Pintea easti un teatrin romãn multu avdzãt. Un teatrin romãn multu avdzãt, multu mari, filmi multu mushati ari giucatã tu eali shi tutã lumea cari bãneadzã Romãnia shtii cari fu Adrian Pintea. Ghini, prota tsi nji dzãsi cã lipseashti s-dau la actorii fu mama. Ama mama nu eara Adrian Pintea, nu pistipseam. Shi atumtsea vini cãndu lipsea s-yinã. Ashi easti, unã easti cãndu tsã dzãtsi mama, ama cãndu tsã dzãtsi Adrian Pintea, shtii cã tsiva. Shi tsi adrash dapoaia? Ti duseshi shi la facultati, i pãnã di facultati adrash alti proiecti njits cu actorii? Nu, n-adrai actorii pãnã la facultati. Pãnã s-dau la facultati, aveam unã parei, earam trei feati shi 2 anj cãntam. Aveam unã parei cu muzicã originalã, angrãpsitã di Dragoș Docan, cari easti unlu tsi bãgã timellu a pareii Krypton. Shi cãntam un stil ashi di pop rock. Shi cãntam, shi avem shi doauã videoclipuri profesionisti, earam... Ama mi agiutã multu ti experientsã shi tu tsi yini dapoaia. Shi cãndu ded la facultati, dzãsh, tora nu mai pot s-cãntu. Lipseashti s-adar, tora eu va mi adar teatrinã. Shi nu puteam s-li adar dauli. Earam njicã s-pot s-li adar pi dauli ghini atumtsea. Shi dzãsh cã va li adar ashi pi aradã shi cãndu va s-yinã chirolu, va s-ved mini cum va li andreg. Cã shteam cã la muzicã nu pot fãrã di ea. Shi intrai la facultati shi di aclo s-uidisirã tuti lucrili, chiar shi partea aestã armãneascã, cã mini pãnã la 20 anj, eu nu avui sots armãnj. Nu avui, cã ashi fu luguria atumtsea. Azburam armãneashti tu casã cu ai mei, cu maia, cu paplu, cu frati-nju shi cu verii a mei, tsi eara ma mari shi cu cari mi adunam ashi, ama nu di multi ori. Shi pãnã la 20 anj nu avui unã parei armãneascã cu cari s-mi ved, cu cari s-alag, s-adrãm gimbushi, s-zburãm. Shi atumtsea, la 20 anj, mi adunai cu Toma Enache. El atumtsea adra spectacole di teatru armãnescu shi avea ananghi di oaminj, actori, naima ghini, armãnj, ta s-gioacã. Shi atumtsea earam mash doi, trei actori armãnj, mi surpridzea di ti. Shi ashi mi andãmusii cu el. Shi di aclo ahurhi tut, eu ducheam armãneashti shi ninti, ama nu shtiam cãt di mari simasii easti aestu lucru. Nu avea ashi mari simasii ti mini atumtsea. Shi Toma fu dishcljidzãtorlu di pi calea aestã armãneascã shi hãristusescu multu, cã anvitsai multi di la el shi nica anvets. Shi atumtsea ahurhii s-ghivãsescu tu armãneashti, s-anvets zboarã noi, zboarã tsi vahi li shtiam, ama nu li zburam. Shi zboarã pi cari nu li-am avdzãtã canãoarã. Multi. Shi ashi, pi anarga, s-ligarã lucrili. Ashi cã andamusea cu el fu, ti agiutã shi ti partea di, s-dzãtsem, di artã, cã putush s-tsã afli, s-dzãtsem, spectacoli ti adrari shi pistipsescu cã ti multsã teatrinj easti dip zori s-tsã afli protlu spectacol, deftirlu spectacol. E, cã dzãts cã s-ligarã lucrili cã earam anlu 3 la facultati shi atumtsea Toma adra shi Minciunoslu, tsi lu adrã pi armãneashti, lu adra pi mucãneashti. Shi nã achicãsim multu ghini shi mi lo shi tu atsel mucãnescu. Shi eu, bã, ti mini fu naima mari mirachi shi naima hãrsitã earam cãndu putui shed ninga actori teatrini ahãt di avdzãts. Cã tu mincinoslu eara Sebastian Papaiani, Dumnidzã s-lu iartã, Claudiu Bleonts, Valentin Uritescu, Liliana Pana, Radu Zetu, multsã. Shi shidzui ninga elj. Noi cu spectacolu aestu giucãm vãrã 7, 8 anj. Shi protslji 2 anj neasim, alãgam tutã vãsilia, tuts cãsãbadzlji, di dauã, trei ori, protslji 2 anj, lunea, martsea shi njercurea, noi nidzeam s-giucãm. Shi atumtsea fu ca unã deftirã sculii ti mini di actorii. Shideam cu elj shi pi scenã, shideam shi cu elj shi la gimbushi dapoaia, shi la muabets, shi pi cãljuri, pi pisti tut. Shi di aestã nu ded la master atumtsea. Cã angricam ma multu s-shed ninga elj. Fui tihiroasã. Ama cu agiutorlu al Toma shi s-uidisirã lucrili. Dzãseshi tora mea cã ahãntsã anj giucat piesa aestã, ahãntsã anj cu idyiul rol, cu idyiul personaj. Vream s-ti ntreb niheam di, dzãtsem, misticolu ali zãnatiljei, nu? Cum s-adari un personaj, di iu lu ahurheshti shi cum easti s-lu duts shi s-shedz cu personajlu atsel, cu rolul a tãu, ahãntsã anj di dzãli? Suntu ma multi cãljuri ti alãxirea personajului. Eu prota shi prota ahurhescu di la nvitsarea textului pi dinafoarã. Shtiu cã tutã lumea s-lãhtãrseashti cãndu u avdi, cum pots s-anvets ahtari, ahãt text pi dinafoarã? Easti nai ma lishor lucru s-lu anvets pi dinafoarã. Greu lu ahurheashti dupã tsi lu anvets shi lipseashti s-achicãseshti tsi vru autorlu s-dzãcã aclo. Atsel easti nai ma greu lucru shi niscãntsã nu bagã di oarã aestu lucru. Cum pots s-anvets sau cum hii teatrinã, cari va dzãcã pots s-plãndzã. Plãndzã niheamã tora di oarã. Nu pot s-plãngu tora di oarã, cã nu s-poati. Shi ahurhescu, aestã easti tu ahurhitã, anvitsarea textului pi dinafoarã. Ahãt ghini cã ma s-mi ascol noaptea, pot s-lu dzãc. Shi dapoaia, sigura cã ti adunj cu regizorlu shi cu tutã parea di actori shi s-shadi la masã vãrã dauã, trei stãmãnj. Iu s-ghivãseashti textul, iu s-bagã nai ma multi ntribãri ligati di personaj. Shi dapoaia, dupã tsi shedz la masã shi afli di personaj shi ashi, trets s-ti alinj pi scenã. Shi ti atsea dzãc cã nu easti ghini s-shedz cu textul cãndu lipseashti s-ti alinj pi scenã, cã tini ai dapoaia altã alugurii di adrat aclo. Lipseashti s-anvets minarea, gesturi, mimicã, tut tsi tsãni di andreadzarea spectacolului. Shi di atsea dzãc cã lipseashti s-lu shtii pi dinafoarã multu ghini. Ma dapoaia, cãndu ti alinj pi scenã shi ai partenerlu cu cari dai textul, el yini cu unã energhii, tsi easti ahoryea di-a ta. Shi va s-ti uidiseshti cu el. Shi ti atsea pots s-ma agãrsheshti shi tu spectacol, replici shi zboarã. Ama tuti aesti s-adarã prit repetitsii. Shi cã dzãseshi di cum pots s-shedz cu un personaj ma multsã anj? E, shi tsi s-fatsi cu personajlu atsel, cum creashti el, cum creshti tini, cum s-alãxeashti, s-dzãtsem, abordarea, perspectiva, minduearea ta? Ideea easti shi cã tini cãndu repets la un spectacol shi dipiseshti repetitsiili, nu aclo s-dipiseashti spectacollu, aclo ahurheashti. Mini ashi nj-ari hari s-dzãc, aclo ahurheashti, cã cãndu ai protlu contact cu publiclu, aclo badz di oarã tsi easti ghini, tsi nu easti ghini, tsi lipseashti s-ma adari, s-ma andredz la personaj, cã atsea tsi duchescu eu pi scenã, tu oara atsea, easti ghini s-u pitrec la publiclu tsi easti dininti. Shi di atsea eu shtiu ma s-avui vãrã searã bunã i nu. Cã ma s-nu s-toarnã tsiva la mini di la public, easti sigura cã nu fu ashi ghini. Shi u ducheshti. Ma s-nu hii vãrã niduchit, ama suntu shi di aestã. Shi lucrul la personaj easti, poati s-creascã tru anj, ashi, cã di-atsea dzãc, nu, n-ari cum s-cheari chefea tu zãnatea aestã canãoarã. Canãoarã easti ahãt di mushatã shi ahãt di, cum dzãc, mãyipsitã, cã cafi dzuã shi cu cafi spectacol anvets tsiva nou. Shi tsã yini ashi, tu ai shi silã shi puteari s-li adari shi E multu mushat shi tsi dzãts tini shi nji pari ahãt ghini cã putem adzã s-videm perspectiva ta di pi scenã shi cari easti perspectiva noastrã di spectator, cã pistipsescu cã nai ma multsã di noi tsi mutrim, i ascultãm aestã muabeti, nu him teatrinj. Shi vream s-ti ntreb, dzãseshi cã cãti vãrãoarã shtii cã unã searã nu easti bunã. Cãtse unã searã nu easti bunã? Easti di la parea di teatrinj, i easti di la public? Cãtse tsiva, cãtse cãti vãrãoarã nu-i ahãt ghini? Sigura cã tu prota giudicatã, ashi, easti di la parea di actori. Cã nu ahurhi spectacolul cum lipsea s-ahurheascã, cu energhii analtu, shi atumtsea lipseashti s-lucredz ma multu cãndu hii tu mesi di spectacol, s-alinj, s-ridits spectacolul niheamã. Ama naima di simasii lucru pi cari eu lu pistipsescu cã easti ashi, tu cafi spectacol shi tu itsi dzãts pi scenã, tini va s-hii tu aver. Ma s-nu hii tu aver, atsel tsi easti dinintea ta nu achicãseashti tsi dzãts. Tini pots s-dzãts zboarã shi tini pots s-anvets un text tora pi dinafoarã. Pots s-lu anvets, dar ma s-nu-lj badz vãrã noimã shi ducheari shi nu va s-achicãsescu ici tsiva. Nu va mi minj ici tsiva. Nu va ti pistipsescu, nu? Ti avdu? Nu va mi pistipseshti, easti zborlu ma bun. E, nu va mi pistipseshti. Shi di-atsea pots s-fudz di la teatru shi dzãts, nu nj-avu hari. Ama nu shtii cãtse nu ts-avu hari. Nu ts-avu hari cã teatrinlu atsel vahi avu vãrã searã proastã shi nu-l pistipsishi. I nu ts-avu hari cã ti uidisishi ahãt multu cu unlu dit personajili tsi li vidzushi shi vahi nu eara cama naima bun personaj, naima, shi atumtsea ti uidiseshi niheamã cu el, dzãts, „A, nu nj-avu hari”, cã nu vrei s-vedz cã shi tini pots s-hii ashi. Ashi easti, ti vedz, ti cunoshti niheam pi tini, tu tsi vedz pi scenã shi nu tsã ari hari partea Ashi easti. ta di tini shi dzãts, „A, nu, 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 nu. Nu fu ahãt bun spectacolul.” Cum, ca spectator, ca mutritor, cum s-tsã aledz la tsi piesã di teatru s-ti duts? S-ti duts iu s-hibã s-vedz tsi... Ma s-nu, nu shtiu tsi dzãc aua, cã ma s-ti duts dipriunã la teatru, shtii cam cãtã iu s-nedz, shi tsi soi di teatru tsã ari hari shi tsi teatri tsã au hari shi iu s-nedz shi cum shi ashi ma largu. Ma s-nu ti duts dipriunã la teatru, suntu multi spectacoli avdzãti, mãri, cu productsii mãri shi cu teatrinj avdzãts shi pots s-ahurheshti di aclo. S-ti duts iu shtii cã s-dutsi tutã dunjaua, cã nu easti aspartu lucru. Cãndu easti ashi avdzãt, sigura cã tsiva s-aibã hari di aclo. Aestã shi tu ahurhitã. Shi dapoaia, ma s-dishcljidz orixea ti teatru, pots s-caftsã shi singur, pots s-ai tiniri teatrinj pi cari s-lji vrei shi s-aibã hari di elj shi atumtsea pots s-nedz iu gioacã elj. Shi aesti pistipsescu cã suntu buni urnimii shi atselj tsi nu para s-dutsi la teatru, di iu s-ahurheascã un mari, vãrã teatrin mari shi s-dutsi dupu el shi poati s-lji placã, cã shtii. E, la teatru ti duts, nu ti duts. Eu n-am avdzãtã oaminj s-ducã, na, fui unã oarã, acum vãr chiro. Shi ahãt. Suntu atselj cari s-duc shi atselj cari nu s-duc ici. Lipseashti s-ai un mari copus ca s-achicãseshti tsi easti la teatru, lipseashti s-ai ashi unã prãxeari, s-ghivãseshti tini multu extra, i easti tsiva emotsional, la reactsie. Ti duts aclo shi ti ti minã i nu ti minã? Cum va s-ti duts ca teatrin, ca spectator? Ca mutritor, ca spectator. Ca mutritor. Aestã easti unã altã furnii, cã nu poati s-aibã hari un spectacol, cã yin cu niscãnti, cum dzãc, ashtiptãri. Shi nu s-uidisescu cu tsi vedz tini aclo pi scenã. Naima bunã furnii easti s-nu yin cu canã ashtiptari. S-lj-alash pi teatrinj s-dzãcã un pirmith. Shi atsel pirmith poati s-ti adarã s-ducheshti tsiva, i nu. Ama di multi ori ti adarã s-ducheshti tsiva, nu tut pirmithlu, ama cumãts dit el. Shi atumtsea pots s-shedz aclo tu stol, s-mutreshti, s-hii pi aradã. Eshti tu pirmith shi tini, ca mutritor. Avushi shi cripãri, bilei pi scenã, lucri cari tini, s-aspardi tsiva, cadi tsiva. Avui multi, multi cripãri pi scenã shi nu hiu vãrã nchidicatã, ama nu shtiu cãtse ashi s-tihisi. S-mi minduescu. Am niscãnti tsi nu pot s-li dzãc. Ma s-nu armãnea videolu pi YouTube, va li dzãtseam, ama shi nu pot s-li dzãc, nu-i mushat. Am un pirmith. Earam aoa sh-vãrã multsã anj pi scenã, bitisim actul shi lipsea s-ahurheascã alt act. Shi Vidalea eara steasã, noi nã andridzeam dinãpoi tu culisi shi cu mini ahurhea actul. Shi intrai pi scenã shi mi nchidicai. Nu shtiu di tsi mi nchidicai, cã shtiam cum suntu andreapti tuti pi aclo, shi stolu, shi masa, shi tut. Shi mi nchidicai, aveam shi unã fustani lungã. Shi pãnã s-mi ascol eu, ficiorlu di la Videl, di la Lunin, nu mi vidzu, cã eu earam teasã aclo pri padi, ca vãrã... Shi apreasi Videla shi eu earam tu padi. Shi dzãsh, ai, tora lipseashti s-dzãc shi text, di aoa, di iu hiu, din padi. Shi nu vrei s-shtii tsi fu tu suflitlu a meu shi cum duchii, tora nj-yini s-arãd shi atumtsea, dupã spectacol, ama atumtsea, tu oara atsea, ti mini fu un... Shi ahurhii s-dzãc textul, zboarãli dit padi, shi nu shtiu cum s-featsi cã pãn tu soni, pãnã s-mi alin, pãnã s-mi ascol, atsel dit soni zbor s-uidisi cu atsea dit soni minari cãndu mi asculai. Shi nu pistipsescu cã bãgarã di oarã, cã bãgã di oarã cariva cã nu ashi eara minarea shi mishcarea pri aclo. Ca dapoaia regizorlu vini la mini shi nji dzãsi: „Cum di nu nã minduim noi s-adrãm ashi dit ahurhitã? Fu multu ghini ashi.” Dzãc: „Doamne, nu pot s-mi nchidic tora cafi oarã. Nu va s-ma easã ashi, nu va s-ma hibã ashi. Hai s-tsãnem aestu moment ashi cum easti shi s-lu agãrshim.” Shi di aestea, shi di aestea. Shi mi ma aveam nchidicatã shi di ma multi ori. Ama lipseashti s-ti... Aestea nu suntu bilei. Nu suntu bilei, cã aestea ti adarã, cripãrli aestea ti adarã s-hii, cum dzãtseam eu, pi scenã. Cã tini lipseashti s-dai apandisi, ama tu personajlu a tãu. Shi cãndu hii, nu shtii cum s-adari shi tsi s-adari, hii tu aver, cã ai unã problemã, ai ananghi s-ti acats di tsiva. Shi atumtsea lucrili poati s-hibã multu, multu buni. Va s-nu ti cheri di dip. S-dzãts, bun, hai s-videm. Escu, cãdzui, mi nchidicai. Dar cum pot s-adar ca s-easã tsiva? Mea, la tini pãn tu soni momentul inshi ghini. Ia, ma suntu shi momenti cãndu nu ies ahãt ghini. S-putea s-nu s-hibã shi avui tihi. Ama aestea yin unãoarã cu experientsa. Shi li andredz lucrili dapoaia, li andredz s-andreg eali, nu ma hiu ashi aspãreatã cum earam ninti. Ma s-fad tora vãrã bilei, cum pãtsãi aoa shi un an, earam la master shi adram musicalul Nine. Shi giucam tu el. Shi aveam un momentu di aestu, cãntam, eara vreari, jali, tuti, di unã oarã. Shi eu cãntam dininti shi nidzeam dinãpoi, iu eara partenerlu a meu, shi dinãpoi a noastrã eara alantsã sots teatrintsã shi dau ashi ca vãrã tu un cadru, tu un cadur. Shi eu aveam unã pãlãrii cu dantelã shi nji-bãgai caplu pi pãltarea lui. Ashi eara aminarea. Shi dantela mea s-acãtsã di minghiusha lui, el avea shi unã minghiushi tu ureaclji. Shi cãndu vrui s-nj-ascol caplu, vidzui cã nu pot. Shi eram cu unã mãnã pri aoa, eu cãntam aclo di dor shi di jali, shi cu unã mãnã shideam s-acats minghiusha, aveam mash doauã cãljuri. I cã s-lj-arup ureaclja a lui, cã eu lipsea s-neg dininti, cã ashi eara aminarea, shi eara tut, shi ama cu ureaclja a lui tu, nu shtiu tu tsi, i s-armãn aclo, ama nu ma eara idyiul lucru. Armãneam aclo pãn tu bitisitã, cu caplu pi pãltarea a lui shi nu, shi pãn tu soni, nu shtiu cum adrai shi cum lucrã Dumnidzã, cã u andrepshu shi pi aestã shi eu nidzeam dininti multu anvirinatã shi eara, suntu cripãri di aesti, ama, mea, cã tora zburãm di eali shi nã hãrsim di eali. E, shi nvets di eali multu. Sigura, sigura. Cã nvets shi shtii deftira oarã tsi s-adari shi tsi s-nu adari shi cum s-li duts tuti. Vream s-ti ntreb, tsi tsã ari hari ma multu, desi partea di teatrin, di teatru i di filmu? Nu pot s-aleg di eali, cã suntu, nu, n-am cum s-aleg. N-am cum s-aleg. Suntu ahãt di mshati dauli shi ahãt di, nu aflu un zbor di provocator. Cã nu pot s-li bag ashi pi aradã. Suntu, tsãn di zãnatea mea, shi dauli suntu idyea, ama tehnica zburãndalui suntu dip ahoryea. La teatru, cãndu hii pi scenã, lipseashti s-ti avdã shi s-ti veadã shi atsel dit soni mutritor, tsi easti hiptu aclo tu salã. Shi atumtsea shi boatsea shi minarea shi mimica shi tut suntu ma mãri, ma lardzã. Nu azburãshti pi scenã cum azburãshti tu film. Shi la film, anapuda. Easti tut multu ma tu tini, interiorizat, dzãc ashi, ta s-achicãseascã dip tsi voi s-dzãc. Cã tini cãndu ai camera aua, hii tu protlu plan, sigura cã nu lipseashti s-muts sufrãntseanjli cum adar eu tora. Cã aestã fu, cãndu avui protili filmãri, eram nica tu facultati shi giucai tu niscãnti shcurtu metraje. Cãndu mi vidzui prota oarã, la prota filmari, dzãsh, lele, nu s-poati. Nu s-poati, di aestã eu nu pot s-mi mutrescu la mini, nu pot s-mi mutrescu. Ama shi dzãc cã tutã fatsa mea giuca. Tutã fatsa, dzãts cã eram la desene animate. Shi dzãsh, nu, nu, nu pot s-hiu ashi la film. Nu, n-ari cum, n-ari cum. Shi eu nu mi shteam, ama mi vidzui dapoaia. Shi dzui dzãli ntredz, stãmãnj ntredz, cu Ilia dininti, s-adar aestu exercitsiu, s-hiu, s-duchescu ma multu di, cum s-dzãc, di tsi s-veadi pi prosuplu a meu. S-nu gioc ahãt multu cu fatsa, s-nu... Shi nitsi pãn tu soni. Easti dealihea un exercitsiu shi lu adar cãti vãrãoarã cãndu am ananghi, adar ninti di filmari ahtãri lucri, cã naturalul a meu shi cum hiu eu bunã shi nu easti idyea cu naturalul a tãu. Shi atumtsea suntu niscãnti tehnici tsi lipseashti s-li anvets. Cã nu, n-ai di iu s-li shtii. Shi la noi nu s-adarã ahãt multu filmu, s-adarã mash teatru. Shi atumtsea ai ananghi s-afli tini singur unã cali, ta s-hibã ghini shi s-creshti. Shi ti aestã tu filmili tsi li adrash, ma multu fu ca unã turlii di sculii di filmu. Ashi easti, ashi easti. Nu s-adarã filmul, nu? Cã la ashi e, tu teatru. Cum fu cu filmili tsi li adrash? Cu filmele tsi li adrai? Yeah. Bã, s-zburãscu di protlu filmu tsi lu adrai, cari easti di mari simasii ti mini, cu Nu hiu faimos, ama hiu armãn. Adrai atseali tsi dzãts di shcurtu metraj, ama n-au, suntu altsiva. Aestu fu protlu filmu di lungu metraj, tu cari giucai shi tu cari avui shi un rol mari. Shi atumtsea tutã experientsa fu ahoryea dip. Di la, easti multu mshat shi multu mi hãrsescu s-shtii cã un cumatã di tini armãni aclo tu isturii. Shi nj-avu hari cã prota shi prota eara protlu film tu cari giucam shi pi ningã aestã ma eara shi armãnescu. Eara doauã tu unã. Filmu pi armãneashti, protlu film pi armãneashti di... Eara, tsi puteam s-voi ma multu. Eara nai ma mshat lucru tsi putu s-facã. Shi nã priimnam shi atumtsea pi pisti tut, earam tu Arbinishii, tu Machidunii, elj s-dusirã shi tu Americhii, tu Los Angeles. Shi ama fu ashi unã silã di tuti pãrtsãli. Fu multu ahoryea tutã experientsa. Cum easti, s-dzãtsem, atmosfera tu culise la teatru shi cum easti atmosfera ti cafi dzuã, ti andridzeari ti filmu? Cã pistipsescu cã la filmu ari shi multu chiro di ashtiptari, nu? Ashteptsã s-ti adarã, s-ti mushutseascã make-up artistlu, ashteptsã ficiorlu cu videala, ashteptsã nu shtiu tsi. Nji pari cã vahi easti altã dinamicã, altã turlii di lucru. Ashi easti, ashi easti, easti dip altã turlii di lucru. La teatru, tora, eu hiu anvitsatã, cã eu nu acãtsai, eu acãtsai multu teatru independent. Cãndu dipisii eu facultatea, nu s-adra arugãri la teatru. Sh-dishcljisirã portsãli aoa sh-vãrã 4 anj. Shi atumtsea cu multi, eara mash dauã, trei, patru posturi pi an shi yinea tutã dunjaua. Earam 500 di teatrini aclo, cari s-alumtã ma ninti ti postul atsel. Shi nu acãtsai chirolu aestu cãndu nedz la teatru shi ai tut etim. Atsel cu recuzita shtii cã aclo easti recuzita ta, tini shtii cã easti aclo, nu va s-mutreshti dupã ea. Easti cariva cari tsã andreadzi prosuplu, tsã andreadzi perlu, easti un, tini s-ai ananghi mash ti rolul a tãu shi ahãt. Shi eu nu earam anvitsatã shi cãndu fui prota oarã tu un teatru di stat, mi lãhtãrsii. Dzãtseam, „Nu, eu li adar, eu li adar.” „Nu, nu, nu, tini shedz arãhati cu minduierli ali tali.” „Nu, eu li adar, eu voi s-shtiu cã am aclo recuzita, u bãgai eu cu mãna mea shi cã nu va s-fugã di aclo.” Cã tu teatru independent lipseashti s-adari tini singur tut. Cu amãrtii dzãc, ama ashi easti. Ama suntu shi lucruri buni di aoa, cã shtim tora s-bãgãm shi muzica, s-adrãm shi niheamã scenografii shi niheamã cu lunjina, cu videala, niheamã ashi, shtii? Li andredz. Shi atumtsea suntu ahoryea lucrili. La filmu easti alt lucru. Ai oaminj cari mash aestã adarã shi tini shedz shi elj aclo ti mindueshti mash la tsi ai tini ti adrari. Shi easti shi, cum dzãc, cã tini ahurheshti scena dit filmu shi pots s-u adari di 10 ori, pãnã easi ghini. Pãnã easi ghini, regizorlu ti dãnãseashti shi tsã dzãtsi, „Stop, nica unã oarã, duri.” Pãnã easti tutã lumea hãrsitã cu scena. La teatru nu easti ashi. La teatru nedz ninti, tsi s-hibã, shi ti mindueshti dapoaia dupã spectacol cã, ok, dapoaia s-adar la yinãtorlu spectacol, s-adar ashi, cã vidzui eu cã nu fu ghini shi... Eshti perfectsionistã, cã ma s-eshti... Da, aoleo, multu. Va s-caftsã 10 ori s-adari scena, 20 ori s-adari scena. Cum eshti? Hiu multu perfectsionistã shi ninti, cãndu earam ma njicã, mi giudicam multu. Aveam aestã, nu earam canãoarã hãrsitã cu tsi adar shi cã poati s-nj-easã multu ma ghini shi cãtse mi dãnãsii aoa shi cãtse nu adrai ashi. Ama nu adram mash s-hibã ma lai. Shi cu chirolu anvitsai cã shedz niheamã arãhati, cã tuti lucrili yin atumtsea cãndu lipsescu s-yinã. Shi sigura cã ljau lucrili ashi cum yin, ama shtiu cã dupã vãr chiro shtiu tsi s-adar. Shi cum s-li andreg, s-hibã ghini. Shi nu ma bag ahãtã presiune, nu shtiu cum dzãtsi pi armãneashti, pi mini. Shi mi hãrsescu shi eu di lucrili tsi suntu shi tsi li adar. Shi di aestã dzãc cã a njia ma ljau hari shi andãmuserli trã oaminj. Suntu multsã oaminj, nu, cafi om yini tu bana ta cu un scupo multu apufusit. Ama niscãntsã di tu aeshtsã yin mash ta s-alãxeascã niheamã calea, s-tsã uidiseascã bana. Shi aeshtsã suntu di mari simasii shi di multi ori nu armãn ningã tini. Elj fug ma largu shi adrarã lucrul cu tini, ti zurlusirã, ti mintirã shi elj fug ma largu. Shi tini poati nu badz, vahi nu badz atumtsea di oarã tsi fu aestã, ama pisti vãrã chiro shtii cum lucrã Dumnidzã prit omlu atsel. Shi ti atsea suntu tuti ntãmplãrli aesti, tsi s-tihisescu, yin cãndu lipseashti s-yinã shi cãndu, ti atsea andamusea cu Adrian Pintea fu cãndu lipsea s-hibã, andamusea cu Toma Enache, cã vahi eu aveam duchearea aestã armãneascã, ama nu eara ishitã tu migdani, nu, nu aveam cãtse, shi vahi va s-ishea pãn tu soni, aba nu la 20 anj, vahi la 30 di anj. Ama nu eara amãrtii s-cher 10 anj. Di aestã dzãc cã suntu oaminj cari suntu tu bana ta, suntu aclo cu un scupo ghini, ghini apufusit. Ashi easti. Shi mini pistipsescu cã ari andamusi cu oaminj, andamusi tsi ti alãxescu multu. Nu ducheshti, ama ashi easti. Ashi easti. Nvets tsiva. Shi aestã easti shi la lucrili buni shi la lucrili ma putsãn buni. Cã easti idyea. Ashi easti. Ashi cã apruchearea ta, dzãtsem, di lumea ma multu armãneascã, di partea armãneascã, fu pi tu teatru. Shi dapoaia ahurhii s-cãntu armãneashti. Cã s-uidisirã ashi lucrili shi avui tãcati shi angrãpsescu tora zboarã, cã pãn tora nu avui tãcatea aestã. Shi ashi s-ligarã lucrili. Shtiam cã va s-cãntu shi dupã tsi bitisii facultatea, ama nu shtiam cum shi cu cari shi tu tsi turlii. Shi atumtsea dzãsh cã ma s-mi dishtiptai tora, shi aestã easti calea pi cari lipseashti s-neg. Shi mi andãmusii cu, cã iara dzãc di andãmuseri, ma ashi s-au faptã lucrili, cu Robert Anghelescu, cari easti sotslu a meu multu bun. El easti parti dit parea Bere Gratis. Shi el angrãpseashti, el easti un di atselj tsi angrãpseashti shi angrãpsi tuti cãntitsli ali lor. Shi cu el di 4 anj di dzãli lucredz la proiectul aestu al meu armãnescu. Shi easti, hiu multu hãrsitã cã mi adunai cu el shi hãristusescu pi calea aestã, cã easti multu greu tu zãnatea noastrã s-afli oaminj cu cari s-hii pi idyea mindueari. Shi atumtsea, cãndu afli un om cu cari ti angãldãseshti ghini, profesional, hits pi unã mindueari, lipseashti s-shedz aclo ningã el. Shi easti shi un bun profesionist, el nã alãxeashti tuti cãntitsli shi el angrãpseashti tuti cãntitsli, el yini cu ideea prota, s-dzãtsem, shi dapoaia eu adar stihurli, zboarãli, li bag, shi aoatsi fu niheamã greu tu ahurhitã, cã nu, aveam unã idei, ama u angrãpseam tu mucãneashti prota oarã. Ta s-am eu ashi vãrã caduri di ansamblu, dzãc. Shi nji ishea niscãnti zboarã uidisiti shi mshati. Shi nu aveam cum s-li apriduc tu armãneashti. Shi nu durnjam noptsili, ta s-aflu dauã zboarã cari s-uidiseascã cu tsi voi mini s-dzãc shi tsi voi s-scot tu padi. Shi nu s-uidisea, shi dzãsh, nu s-poati, ashi mi ancheadic di dauã zboarã. Dapoaia dzãsh, duri, va s-u minduescu dit ahurhitã tu armãneashti, va s-hibã ma greu, ama easti shi aestã un exercitsiu ti mini. Shi ashi ahurhii tora s-li minduescu dit ahurhitã tu armãneashti. Shi avem vãrã ma multu di 10 cãntitsi adrati. Shi tut dzãtsem s-scutem shi un album vream anlu aestu, ama nu shtiu, tora cu pandemia, dacã tut shidzum pãnã tora 4 anj shi nu scoasim album, tora s-lu scutem cu 20 oaminj dininti, nu shtiu tsi, nu li bãgãm nica pi frãndzã, nu li angrãpsim, ama s-videm. Ama easti proiectul a meu di suflit shi am unã mari, mari mirachi, cã nj-ari shi hari tsi cãntu. Cã nu, ma s-nu nj-aibã hari, eu nu pot s-cãntu. Ma s-puteam, va s-earam shi avutã, shi avdzãtã, shi nu shtiu. Ama nu pot s-cãntu, ma s-nu nj-aibã hari. Shi atumtsea... E mushat ashi, cã easti unã aducheari shi ti atsea cã tini eshti shi tu partea di, dzãtsem, di adrari a cãnticlui. Nu eshti mash, aestu-i cãnticlu, aesti suntu zboarãli, cãntã-l. Shi pistipsescu cã aestã tsã da shi ma multã mirachi ti proiectu, shtii, tut, cã tini lu adrash di prota. Ashi cã tini cu Robert vã adunats, di la el yini prota ideea di iho, tini yini cu ihurli, shi apoia deadun li bãgats. Li uidisim shi li andridzem shi cãftãm instrumente shi cum s-uidiseascã ma ghini. Avem un cãntic, tsi lu avem adrat aoa shi vãrã un an giumitati. Shi easti ahãt di angreacã multu ti mini aestu cãntic, cã voi s-easã ahãt ghini shi nu-l dipisim nica. Shi nã yin alti idei shi dzãsim, duri, lipseashti s-lu adrãm, ashi cum tsi s-hibã, cã nu avem multi, multi idei ti el shi nu adrãm. Shi ashi neadzi lucrul. Shi voi s-dzãc cã el easti mucan, mucan. Nu, ama ari unã doarã ti armãnami, shtii zboarã armãneshti. Shi easti, mi ciuduseashti. Nu ntribash canãoarã di iu vini vrearea ti lumea aestã armãneascã, ma nu easti armãn? Ari hari, el easti un artistu multu bun shi atumtsea tut tsi easti ligat di muzicã, ari hari. Shi muzica armãneascã ari multu hari. Cum s-avdi, cum asunã, cum... A, tsi mushat. Dip mushat, dip mushat. Vidzui, di cãti avdzãi di cãntitsli a tali, cãntash niheam shi cãntitsi, dzãtsem, cama shtiuti, ama cafi oarã li aduts niheam cama pi modern, tsi dzãtsem, cama pi chirolu a nostru. Shi ai shi cãntitsi adrati di tini, cari suntu, evident, clar, moderne. Easti tsiva, dzãtsem, cu sinfer di la tini, ti mindueshti, mãi, voi s-avem shi cãntitsi moderne, ti atsea cã agiutã s-ai shi cãntitsi moderne, i tini angrãpseshti cum ducheshti shi ashi ducheshti tini? Iholu, sigura cã easti modernu, cã ashi l-aveam noi minduitã. Scupolu a meu cu muzica armãneascã, cã easti muzicã cu zboarã armãneshti, nu easti muzicã armãneascã, cã muzica armãneascã easti altsiva shi scupolu a meu cu muzica armãneascã easti ca limba s-avdã cãt ma largu. Shi atumtsea, eu avui ananghi cãndu earam njicã, s-yinã tiniri cari pistipsescu, di cari s-nã aibã hari shi s-nji dzãcã, anveatsã shi tini zboarãli aesti. A s-ai ananghi di limba armãneascã ma nclo. Shi nu avui pãnã la 20 anj. Shi atumtsea pistipsescu cã, nu shtiu, nu tuts, ama niscãntsã tiniri din dzua di adzã nu suntu ashi pi partea aestã traditsionalã. Shi atumtsea lipseashti s-lji aprochi di tini, s-lã dishcljidz orixea ti muzica armãneascã shi ti zboarãli armãneshti, shi dapoaia elj va s-ducã, vahi, niscãntsã, va s-ducã ma ahãndos. Shi a s-veadã, a s-li dizvileascã unã altã lumi. Easti cumva anapuda minduitã. Ama yini shi di aua, di ducheari, nu shtiu cari fu prota, proiectlu i duchearea, nu shtiu, nu shtiu. Shi ti atsea, eu hiu multu, eu duchescu multu cãntitsli ali Sirma Guci. Ashi ahurhii s-cãntu armãneashti, prit cãntitsli a ljei, tsi suntu ti mini ashi, cãndu voi s-shed arãhati, voi s-nji limpidzescu mintea, nj-bag cãntitsli ali ljei. Shi ashi ahurhii. Mi-avu hari di cariva, multu, shi easti shi ahoryea, shi prit stihuri, shi prit iho, easti altã ducheari. Di tuti proiectili aesti mshati tsi ai adratã, cari ti cari ai naima mari mirachi? Di tut tsi adrash. Vahi easti zori s-apãndiseshti, cã cafi un fu ti chirolu a lui. Ama, tora ma s-ti mindueshti ashi, nu shtiu, cari tsã deadi naima multu, i nvitsash naima multu, i tsã avu hari naima multu? Eu tu tuti personajili tsi li adar, tsi li adrai, mi duc ashi multu ahãndos tu eali. I cã easti un personaj njic, i ma mari. Shi ti atsea nu pot s-dzãc ashi, ashi tsi nj-yini tu mindueari tora, di oarã, suntu doauã. Aoa sh-vãrã 5 anj adrãm un spectacol la Teatru di Artã, s-acljamã Dumnidzã va, Dumnezeu iubește, dupã Zlata Demina. Shi aclo nica lucredz la personajlu atsel. Cã easti ahãt ahoryea di mini, easti zborlu aclo di un, suntu patru muljeri, tsi s-andãmusescu tu un salon di spital, shi tuti suntu cu cilimeanj, suntu greali. Shi suntu etimi s-amintã cilimeanj. Shi unã easti multu avutã, ama tu aushatic shi cu problemi di sarcinã. Altã easti multu njicã shi va s-da ficiorlu nafoarã. Eu hiu unã muljari di la hoarã, cu patru cilimeanj acasã shi tora al tsintsãlea. Shi ti atsea dzãc cã nica lucredz la el, cã nica ãl, cum s-dzãc, ãl discopãr. Cã muabetea easti ahoryea, cum zburashti ea, cã easti di la hoarã shi nu pots s-zburãshti cu prãxeari shi cu... Shi tut spectacolul eu shed pi scenã di la ahurhitã pãnã s-dipiseashti. Easti shi un spectacol greu shi cu mari silã shi ari shi doauã shi cãi, easti multu, multu complex. Shi ashi easti shi personajlu, complex. Shi alt spectacol easti aestu di la Master, Nine, musical-ul. Eu avui aclo furnia s-lucredz multu profesionist, cu corepetitor, cu pian, cu dascal di canto, cu dascal di actorii, cu... Aestã voi s-adar. Cã pãn tu soni la aestã agiumshu, tsi vream mini, ama nu earam etimã aoa sh-vãrã anj, s-adar, s-mintescu dauli, shi muzica shi actoria, s-li adar pi dauli shi voi s-li adar shi ghini, s-mi agiutã Dumnidzã s-nj-easã. Shi aestã am eu ashi tu yinitor, tu minti. Shi la noi musical-ul easti nica tu ahurhitã, nu s-... Shi trag nãdii cã va s-hibã ghini. Deci aestã vrei, un musical ca s-ai dauli, Ahurhescu tora luni, ahurhescu cu repetitsiili ti un musical. Ded casting aoa sh-vãrã un mes, ti School of Rock, tsi va s-hibã la Opera Comică ti cilimeanj. Bucureshti? Shi Bucureshti. Shi earam multsã, multsã, multsã teatrinj shi u ded di padi pãn tu soni shi loai rolul shi multu, multu hãrsitã, cã easti unã ahurhitã bunã ti mini pi partea aestã di muzicã shi teatru. Bravo, easti, has tsi vrei tini. S-ai... Ashi easti. Em muzicã, em partea di teatru. Ama tora vinirã tuti di unã oarã. Noi tora zburãm di lucrili mshati, tsi s-tihisescu tu zãnatea aestã. Suntu shi lucri ma putsãn mshati, ama easti protlu podcast tu cari hiu cãlãsitã shi nu lipseashti tora s-jilescu pri aoa. Ashi cã lipseashti, altã oarã lipseashti s-zburãm mash di lucri mshati, cã pi atseali ma putsãn mshati li shtim tuts shi li adrãm tuts shi nu, shi atumtsea aestã easti partea mshatã shi easti, shi cãndu am vãrã vãr pon, dzãc ashi, mi minduescu la lucrili aesti shi aesti nj-dau silã s-neg, shi tãcati s-neg ninti shi s-li adar tuti cum voi s-li adar. Ama, nu shtiu, tora cum va s-easã, nu, canãoarã s-nu dzãts canãoarã, nu shtiu tsi va s-hibã. Easti, va s-videm, ama ahurheashti dip ghini. Maxus aestã cu musical-ul, cu opera, ahurheashti dip ghini shi escu multu curioasã tsi va s-easã. Shi mini, shi eu trag nãdii s-am chiro, cã, cum dzãtseam, vinirã tuti di unã oarã, cã tora ahurhirã lucrili s-neagã shi vinirã tuti. Shi ma am unã premierã la Notarat, tsi va s-hibã pi 20 di Cireshar, ma s-pistipsescu ghini, ia. Shi lucrãm shi aclo. Aclo tsi easti? Tsi piesã easti? Urzeala lui Prospero s-acljamã, easti un text alãxit di Shakespeare. Shi aclo easti multu greu, adar trei personaje. Shi haraua easti mari. Ama pãn tora shidzui, n-adrai tsiva. Ashi cã... A, cari va dzãcã cã premiera va s-hibã, nu ma ari multu pãnã di... Nu ma ari multu, va s-putem s-yinim la teatru. E, vã cãlisescu shi mizi ashteptu s-vã ved aclo. Va mutrescu. Ama, shi tu muzicã, vãrã proiectu tsi ts-avu hari? Dzãc, nu shtiu, vahi un cãntic la cari lucrash multu, i vãrã... Un cãntic di-a meu, la cari lucrai, a tãu, vãrã proiectu muzical a tãu, nu mash ti muzica armãneascã, poati s-hibã tut tsi cãntash. Easti tsiva iu dzãsesh cã, mãi, lucrai multu la el shi inshi dip ghini, cum lu aveam tu minti? Nu shtiu s-dzãc tora di oarã, mi loash ashi pi napandica, nu. Nu shtiu tsi s-dzãc, cã tut adrai lucri di tuti turliili cu muzica shi nu am ashi un moment, s-dzãc, cã aestã, am ashi un, ca vãrã lãngoari, ama easti multu spus, multu s-dzãc lãngoari, cu Zurlesc, cã aveam parea Zurlesc di muzicã shi minduerea noastrã atumtsea eara s-hibã mash cu instrumente live. Shi ahurhim înregistrările în studio. Avem tuti cãntitsli adrati, ama pi giumitati. Nã dãnãsim cã lipsea s-avem vãrã, cum lu minduim noi atumtsea, s-avem vãrã 11, 12 di instrumente pi scenã. Shi loai vãrã shapti instrumentishti mucanj shi atselj lipsea s-lji pãltescu, nu-lj aveam ningã mini, cã nu eara parea mea, nu duchea armãneashti, ama aveam ananghi di, cum dzãc, mãestria instrumentului. Shi atumtsea nã dãnãsim shi nica mi minduescu la atsel proiect, ama pistipsescu cã nu-i vini oara. Nu-i vini oara, s-yinã shi chirolu a lui, cãndu va s-him etim. Shi lu adrãm shi atsel, cã eu nu pot s-li alas ashi lucrili. Ama hiu shi darãhati pi minduerea cã nu-i vini oara. Cãndu va s-yinã, s-yinã. Shi pãnã s-yinã oara, cã mash cãt tsi putum s-ascultãm noi pi YouTube. Chiar vã dzãc a mutritorilor, ma s-vrets, intrats pi YouTube shi cãftats Zurlesc. Easti dip mushat shi dip ahoryea shi asunã dip ghini shi pistipsescu cã pãn tu soni va s-easã shi... Am shi canal di YouTube a meu. Shi voi s-creascã, shi voi s-creascã shi nu creashti nica, ama voi s-creascã, Teodora Calagiu, canalul meu de YouTube, subscribe, share, like, cãt vrets voi. Va lãsãm un comentariu ca s-shtim. Am aclo cãntitsli adrati cu Robert, am aclo cãntitsli tsi li am cu Sirma Guci, am aclo aestã cu al Sorin Lupci, Minduierli, cari fu naima, ti mini cãnticlu aestu, criscui cu el shi easti la multu hari. Shi lu adrai pãn tu soni cã nu aveam tãcati s-lu adar, cã dzãsh, easti ahãt mushat aestu cãntic shi ãl cãntarã tuts. Tsi pot eu s-ma dzãc cu cãnticlu aestu dupã 20 anj sau cãt ari? Shi pãn tu soni lu adrai shi hiu multu hãrsitã di cum ishi. Shi nu ma shtiu tsi vream s-dzãc, di la tsi ahurhim. Nj-apãndãsish pãn tu soni shi cu cãnticlu. Vahi, easti multu cã ishi shi Minduierli. Pãn tu soni s-apãndisea. Ashi easti. Ghini. Vream s-ti ma ntreb, tu zãnatea ta, em di teatrinã, em di cãntãtoari. Cari suntu, s-dzãtsem, nomurli, purtaticlu tsi s-ashteaptã di la tini? Adicã, cari suntu, ca s-eshti profesionistu. Tsi easti aestu lucru ti voi, tu zãnatea voastrã, tsi va s-dzãcã? Nu shtiu, s-ai textul anvitsat, s-yinj ma agonja, cari suntu nomurli, regulili? Pot s-dzãc cari suntu a meali shi nu mi abat di la eali. Anvitsarea textului. Nu nj-easi nitsi a njia cafi oarã, cu tuti cã aestã am tu scupo, nu nj-easi cafi oarã, cã s-ma alãxescu lucrili cãndu ai parteneri, cãndu nu tsã ticnescu zboarãli. Tini li anvitsash acasã singur, tu, la tini acasã shi li shtii ghini, ama cãndu ti vedz shi cu altsã oaminj, s-alãxescu lucrili. De aestã shi canãoarã nu yin amãnat. Shi hiu pi lucrul a meu. Hiu pi lucrul a meu. Nu azburãscu ma multu dicãt lipseashti s-azburãscu, cã suntu multsã tsi suntu artishti. Shi atumtsea suntu, au tut felul, tuti turliili di minduieri shi di, shi hiu cu, cum dzãc, am shi un umutic cã va s-hibã ghini. Shi cama aestã, nu shtiu tsi s-dzãc, alti turlii. Ama omlu ti veadi cãndu hii profesionistã, nu lipseashti s-dzãts tsiva, ti veadi. Shi ti atsea poati s-ti pripunã s-giots shi tu alti spectacoli. Cã ashi s-adarã lucrili, ti veadi cariva shi shtii cã hii pi lucrul a tãu shi ari ananghi di tini cã poati s-lucreadzã lishor cu tini. Shi aestã shi easti luguria, cã suntu multsã zurlusits shi mintits shi atumtsea cãndu hii pi lucrul a tãu, s-shtii treaba, ai mash di amintat. Lumea aestã, dzãtsem, di artã, di spectacol, di teatrinj, easti dip mshatã, ama poati s-hibã cãtivãrãoarã shi niheam, cum s-dzãc mini, poati s-hibã niheam zori s-tsãnj calea dealihea dip ndreaptã shi s-nu tsã parã dinãoarã cã eshti nai ma bun di nai ma bunj. Cum adari s-tsãnj cicioarli, cum dzãtsi pi mucãneashti, s-tsãnj cicioarli pi loc, s-nu acats s-pistipseshti cã, nu shtiu, cã eshti nai ma bun? Nu shtiu cum easti aestã ducheari. Nu shtiu cum easti aestã ducheari, nu. Vahi suntu niscãntsã, ama vedz cã au aestã tu minti. Shi atumtsea nu-lj ma pistipseshti. Tu zãnatea aestã, eu nu shtiu cum pots s-agiundzi s-pistipseshti cã tini hii nai ma bun. N-ai cum, cã anvets cafi dzuã, easti tsiva di anvitsari. Shi aestã easti shi mushuteatsa shi mãyipsirea a zãnatiljei aestã. Nu ari cum s-chearã chefea canãoarã, cã tsã si dizvileashti unã lumi dininti, tsi nu ari spuneari shi afli lucri noi cafi dzuã, nu shtiu cum poati s-dzãcã cariva cã easti nai ma bun tu tsi adarã. Poati s-dzãcã alantsã di el, cã eu lugursescu cã tini hii nai ma bun. Ama, nu, nu. Tini di tini va s-hii niheamã, cum dzãc, niduchit, ta s-dzãc ashi un zbor mshat, ta s-lugurseshti aestu lucru di tini, cã hii nai ma bun. Tsi easti hii nai ma bun? Easti ca shi cãndu dzãts cã agiumsi, s-agiundzi shi suficient. Easti, nu va Easti un, nu easti un zbor ahãt mshat ti zãnatea ta, s-hii suficient, nu shtiu cum. Dzãseshi multu mshat, s-tsãnj niheamã mintea aestã curioasã. Cum s-adar, tsi s-nvets, cafi dzuã, tsi pot s-adar ma ghini, cum s-adar s-hibã cama ghini mãni, pãimãni shi tut ashi. Shi pistipsescu cã aestã easti unã urnimii bunã shi atselj tsi nu suntu tu idyea zãnati, tu idyea dumenii, cã va cafi oarã s-vrei s-ma creshti. Aestu lucru easti pi pisti tut. Nu easti, easti idyiul tu itsi zãnati ai. Ashi easti. Tora nã apruchem niheam di bitisitã shi noi di aradã avem trei ntribãri shcurti tu bitisitã. Trei ntribãri shcurti. Ok. Unã easti, desi ai vãr zbor armãnescu tsi tsã ari hari atsea. Un zbor, ma multi, un zbor tsi tsã ari hari. Un zbor. Chiro. Chiro. Cã chirolu va li andreagã tuti. Ti atsea. Ashi easti. Ai vãrã mãcari armãneascã tsi tsã ari hari? E, piperchi tsãrgãsiti, cã pita shi piperchili tsãrgãsiti, eu adar piperchi tsãrgãsiti, li adar la, n-am cireap tu ubor, n-am nitsi ubor, ama la mini aoa tu apartamentu suntu multu buni. Shi adar, shtii, sotslji a mei mucanj. Suntu, am unã orexi cãndu ved piperchi tsãrgãsiti, ashi cã hiu bunã shi la piperchi tsãrgãsiti, li adar multu buni. Deci lã avu hari a sotslor. Ei, shi mi bagã elj s-lã adar piperchi tsãrgãsiti. Tsi mushat, bravo, multu ghini ashi. Shi tora, dzã-nã desi ai vãrã cãntic pi armãneashti, vãrã cãntic armãnescu tsi tsã ari hari multu. Shtiu cã dzãseshi niheam di Sirmaguci, ama vahi ai tini vãrã cãntic ti tini, tsi tsã ari hari ma multu? Dzãsh di Sirmaguci shi di Minduierli al Sorin Lupci, cã criscui cu el shi aestã shi ti mini ahoryea. Dor di Cavala. Dor di Cavala shi ma easti Pi tser luna. Ie. Aestea. Suntu shi cama vechi shi am ashi unã aducheari cãndu li ascultu. Ashi easti, dip mushati suntu cãntitsli. Tora, Teo, haristo nica nãoarã, cã... Eu tsã hãristusescu shi vã hãristusescu, cari nu shtiu, cari nã vidzu, cari nu nã vidzu, nu ved, ama s-mutrescu. Shi, cum dzãsh, easti protlu podcast, ashi cã s-hibã calea ambar di aoa nclo. Ashi easti, shi poati va s-hibã shi alti shi mizi ashteptu s-nã dzãts vahi cum fu premiera la teatru. Cum... A s-angrãpsescu tut pi Facebook, pi frãndza mea di Facebook. Shi cãndu va s-shtiu tut tsi lipseashti di, cãndu s-andreg lucrili, sigura va li angrãpsescu pi tuti, s-yinã tutã dunjaua. Ashi easti. Shi tut ashi ashtiptãm, mizi ashtiptãm shi vahi vãrãoarã shi cu Zurlescu, proiectul s-... Ha, s-videm ninti s-scot albumlu aestu a meu cu Robert, la el nã minduim shi dapoaia s-yinã tuti. Ashi easti. A njia multu nj-avu hari, a njia. Cã cafi oarã, di totna aveam multi ntribãri ti teatrinj, eram ashi curioasã, tsi s-fatsi dinãpoi. Eu ved tsi easti pi scenã, ama tsi s-fatsi dinãpoi. Shi mi hãrsescu multu cã vrushi di apãndãsishi la tuti ntribãrli aesti shi ampãrtsãshi niheam cu noi cãt pots shi tini s-dai di misticolu a zãnatiljei a tali shi mizi ashteptu shi mini proiectili nali tsi va s-hibã. Haristo nica nãoarã. Mini la fel, haristo shi mini, multu. Shi ti mutritori, haristo cã vinit la altã, shidzut la altã muabeti di gioi shi ghini va s-hibã altã muabeti shi s-avets tuts unã searã mushatã. Haristo. Searã mushatã, haristo multu.